Яна ла һаумыһығыҙ, һеҙ бәхетнамә тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Һәм бөгөн беҙҙең студиябыҙҙа Алина Аминева һәм дә Наҙгөл Ғәлиева. Хәйерле көн, ҡыҙҙар. Хәйерле көн. Хәйерле көн. Һеҙ интернет киңлегендә, социаль селтәрҙәрҙә йыш ултыраһығыҙмы? Шулай итеп, Йенсура Йәштәр берлеге ағзаһы Наҙгөл Ғәлиева, Наҙгөл хәйерле иртә. Баймаҡ Йәштәр берлеге рәйес урынбаҫары Байрас Азаматовты сәләмләйбеҙ. Байрас, хәйерле иртә. Шулай итеп, баштайҙағы мәғәнәләр биләмәһе Русса атамаһының территория смысл на Клязьме тип атала. Ниндирәк форум ул? Бүгенге героебыҙ Йенсура районы ҡыҙы Наҙгөл Ғәлиева. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетында белем алған замандашыбыҙ интернет селтәренә көндәлек тормоштағы ҡыҙыҡлы ваҡиғаларҙы видеоға төшөрөп урынлаштыра бара. Бар яҙмалар да шаяртыуға ҡоролған. Һуңғы арала Наҙгөлдөң яҙмаларын интернет селтәрендәге һәр бер башҡорт төркөмөндә тиерлек күрергә мөмкин. Ҡыҙҙың маҡсаты юмор аша башҡорт теленә һөйөү тәрбиәләү.